Абон нӕ бӕстӕйы уыд цӕрджытимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон. Цӕгат Ирыстоны министрадты ӕмӕ уагдӕтты адӕмы фарстатӕм байхъуыстой ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл бакуыстой. Ӕппӕты фылдӕр курдиӕттӕ балӕвӕрдтой республикӕйы хицауадмӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Цӕрджытӕ ӕппӕты тынгдӕр цы хъуыддӕгтыл тыхсынц, уый раиртӕста нӕ уацхӕссӕг. Владимир Тегишвили дыууын азы Сыбыры фӕкуыста. Кӕд йӕ куысты азтӕ чысыл не сты, уӕддӕр йӕ пенсийы бӕрц 15 мин сомы йеддӕмӕ нӕу. Йӕ фарстаимӕ ӕрбацыд пенсион фондмӕ. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ ӕз дыууын азы фӕкуыстон. Мӕ пенси та у чысыл. Базонын мӕ фӕнды, цӕмӕн афтӕ рауад, уый. Пенсион фонды йын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй цӕмӕй йӕ фиддонты бӕрц фӕфылдӕр уа, уый тыххӕй ма йӕ хъӕуы дыууӕ азы бакусын. Пенсион фонды кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон дзуапп раттынц ӕппӕт фарстатӕн дӕр. Фӕлӕ специалисттӕ ӕрвылбон дӕр цӕттӕ вӕййынц адӕмы курдиӕттӕм байхъусын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. Адӕмимӕ ӕмбӕлӕм ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр. Сӕ фарстатимӕ нӕм ӕрбацӕуынц. Ӕз хъуамӕ алкӕмӕ дӕр байхъусон ӕмӕ сын сӕ фарстатӕн дзуапп раттон. Адӕмимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон се ппӕтӕн дӕр фадат уыд алыхуызон уагдӕттӕм курдиаттимӕ бацӕуын. Цӕрджыты фарстатӕн дзуапп раттынмӕ абон цӕттӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дӕр. Курдиаттӕ уыдысты алыхуызон. Зӕгъӕм, Дриаты Зинӕйӕн дыууӕ сывӕллоны ис, се нӕниздзинад хъыгдард у. Сылгоймаг куры, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъоламӕ саразой къахвӕндаг. Цалынмӕ ӕнӕфыдбылыз сты сывӕллӕттӕ, уӕдмӕ фӕндаг скӕнын хъӕуы. Мыр мӕм хӕрзӕрӕджы лӕппутӕ ныццыдысты, сбарстой йӕ. Фӕлӕ зымӕгон кӕд зын у фӕндаг скӕнын, уӕддӕр хотя бы по пояс заборгонд. Мӕнӕн дзы хур дӕр ӕркалут, махӕн йӕ уый дӕр нӕ фаг у. Цӕрджытимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон адӕм республикӕйы хицауадмӕ дӕр бахатыдысты. Ам ӕппӕт фарстатӕм дӕр ӕркастысты. Лӕмбынӕгдӕр цы курдиаттӕм ӕркӕсын хъӕуы, уыдонмӕ уыдзӕн фылдӕр цӕстдард. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.